Vannoi leiset akhantou a amachal jinga, mihem chihna jong akhantou jing bang hin, mihem ten chamlhatna le zalenna, nopsahna hinkho hi angaisang jep jep tan ahi. Hiche bang chun, tahsan cha hihen lang, tahsan lou ho hijongle, houthu lama kitulutna, hougut tah a hinkho mana, tahsa nopsahna le zalenna hinkho ho, ahilouva ahile phatchomna kimu ding thil tampi nungsun ding, nungchon ding hi mi tampin agel thei tapon ahi. Hijeh chun, tulai a hin ivet teng ahile, hou lamkai hon ahin pho a, ahin housetna, hou lamkai hon ahin sosal teng le jah nom lou, hou lamkai ho chunga jong khut lha ding kicha talou, hou lamkai hon aphona ahilna totna nei jong umda tapon ahi. Hiche hi nampi a dinga, mihem khat a dinga gaosapna pipen khat kichat um tah ahin ahi. Bible Ezekiel themgao chu ivet na ahile, khopi nga a pangpa chun, akhopi nga sunga chu melma in akhopi ahin bulu ding chu amu a, ahivanga chu seipeh louva ajam mang kha ahile, hiche khopi mite thina chu khongahpa chunga phu kila ding ahi, atin ahi. Ipi jeh ham tia ahile, melmate in akhopi nga mite chu, khopi sunga umte chu atha ding ahi ti chu amit a amu a, aseipeh lou jeh a chu, amaho thisan phuba chu khongahpa, watchman pa chunga chu phu kila ding ahi, atin ahi. Hiche banga chu tulai a houlhacha, evangelist, pastor inei ho jong chun, society a chonsetna hihen lang, jalhang a chonsetna hihen lang, ahilouva le personal a chonsetna thil gilou tampi ho hi amahon ahin seidoh lou teng uva ahile, mihem ten setna abol ho hi amaho chunga gaosap chu thei kit ahi. Hinla tulai hin thutah thudih akisei ahile, Pakai lhacha ho jong totna ana kinei tan, khut lha ding jong akikicha tapon, chukit jongle mi thupi, milen milal tampi ho chun Pakai lhacha tampi hi sumin chohdoh ding ago tauvin, amaho deidei joh seisah tauvin ahi. Hiche hi inampiu, i society uva dinga gaosap kipatna jong ahung hi kit in ahi. Ivet teng ahile, pastor, evangelist, ahilouva le houbung lamkai tampi chun hitobang society sunga setna um ho chu ahina bang tah a aphon jal uva ahile, a pastor hina, anatohna kona suspend ding jong mi tampi um in ahi. Anatohna lhaso ding jong tampi um in ahi. Kimkhat chun hitobang thutah chu sei ahile, agambih ahoubung chu mission choma kichon ding jong aum kit in ahi. Hijeh hin pastor tampi jong akam kehdoh ngamlou um tan ahi. Hiche hi inampi uva dinga vangsetna phabep khat hung hi kit in ahi. Hiche keu chu hilouvin tulai a hin aki inchen pou le, akinopsah pou le, inchen akisemdoh pou le, ipi kho ham, bol thei thei kibol intin, aki inchen doh phat le, kisem thah tante, ti jong ana um jin ahi. Hiche jong chu apha nai, ahinla, aphapen ana hi ji pon ahi. Kisem thah man louva thi tampi um in ahi. Kisem thah thei louva ama le ahinkho le aji acha insung tampi setna ana lhun dan a. Hita chu gaosap chang jong tampi um da lou ahi. Hitobang mitphet kah louva haosat ding deina jeh le, mitphet kah louva inchen ding khantou ding machalna deisahna jeh a Pakai lhacha tampi jong gaosap chang ahi. Houbung upa, houbung lamkai, chujongle youth lamkai, ahilouva le society lamkai, Christian dihtah tah tampi hi hitobang mitphet kah louva inchen ding, hinkho kikhel ding, sum le pai ngaichatna jeh le mi nei tobang nei ding otchat jeh hin mi tampi hi atupna mun chan lhung jou talouvin gaosap chang jong ana um da pon ahi. Satan le Pakai Jesu kilhepna chu ivet na ahile, Pakai Jesun ana donbutna chun, mihem changlhah jenga hing ding ahipoi ati bang chun, haona le minthanna, jabolna, thuneina jouse hi mihem in angaichat ahi nai. Ahinla hiche hi mihem hinkho dinga apipen le athupipen ahipoi ti akimu thei in ahi. Chukit le, mihem ten angaisang pen, mihem ten angolpi hiche ho jouse sanga chu athupi pen chu Pakai Pathen bou hi athupi pen ahi ti tunin itahlang nom kit uvin ahi. Inchen ding neina jeh in bol thei thei ibol uvin, toh thei thei itong uvin, ahilouva le sum le pai holna thei thei in ihol uvin, itobang min sei jongle ibol tauvin ahi. Mi tampin hiche ho hi setna jong asei ngam tapon ahi. Setna jong igel tapouvin ahi. Hinla tuni khu hin phat chomkhat joule houin kai sanga rehab center a um hung kitam tan tin, phat chomkhat joule nunao chaga meithai gal le tol a thi sanga hitobang khamna thei le nopsahna, inchen zalenna iholna jeh uva setna a hung kipal lhu hi mi tampi hung um dingin akilang tan ahi. Hijeh hin ase apha hi apha e, ase e kiti hijongle, mihem in alunggil a se le pha hetna lungthim anei soh kei hin, hiche pa chun them eichan deh pouvin ahi. Hijeh chun tuni kho hin, apha ana gel pa jong chu aphapen ana hi pontin. Hiche akibol jou tengle kisem thah tante nati pa jong chu nanga dinga avaigei jong ana hi maithei ahi. Hijeh chun, itobanga neh le chah nahol ham, itobanga sum le pai nahol ham, itobanga themjilna lolhinna naboipi ham, itobanga hinkho naman ham, ti pa hi tuni kho hin avaigei masangin, nikho khat tengle michonpha pa, drugs addict nahi a, gucha nahung hi a, nikho khat tengle houbung lamkai kiti pa, achapa drug addict ahung hi a, a insung mi, anu apa, khamna thei a addict ahung hi sang chun, vaicha gihgeh henlang genthei gihgeh jongle, neh le chah kihol thu jongle, Pakai angsunga dilsu a taona mangkhom ahi thei ding pa hi, Pakai lunglhaina ahi jo ding tahsan aumin ahi. Pakai nikho tengle Pathen in leiset a naum sunga hin, jeep le car, building, service ijat nakilamdoh hitam, kho ijat nasahdoh hitam, ahilou ahile, naloite in nopsahna amu ho tobang chu nangin namu hinam tia hin dong naisai lou ding ahi. Amavang, phat chomcha leiset a nalen sunga chu, tampi neipa hi henlang, lhomcha neipa hijongle khat le khat kithokhom dinga eideisah u ahi. Alhasam pan, ahatpa akithopi a, ahat pan, alhasam pa a backup ma, khat le khat ibonchauva hi hingkhom soh kei dinga Pathen in eidei u ahi. Ahaosapa jong kahaosa tai tia achangseh a kihin thei koimacha kimpon ahi. Khat le khat kithokhom dildil a hingkhom dinga Pathen in eidei u ahi. Hitobang hinkho chomcha inei pau hi, sum le pai kahin peh ho chu ipi a naman am? Chena thepna kahin peh ho chu ipi a namanchah am? Lim le mel kahin peh ho chu Pathen loupina dinga naman hinam? Ahilou ahile, lasah thepna, thusei thepna kapeh ho chu nangma min phaona ding le sum le pai holna ding bou a namanchah ham? Ahilou ahile, ong ngai tahtah kapeh ho chu, thusei theina, lei le kam kapeh ho chu, keima loupina dinga namanchah hinam? Ahilou ahile, nangma nopsahna le nangma tahsa ngaichat suhbulhitna dinga minthanna ding bou a namanchah ham? Ahilou ahile, thahatna, thuneina kapeh pa chu ipi lamdol a namanchah ham? Ahilou ahile, haosatna, minthanna kapeh ho chu, ahahsa, agenthei, avaicha ho kithopina namanchah hinam? Hitia hi question hung jo dingin akilangin ahi. Tuni kho hin, gol le pai phah teitei ding, mi inchen tobanga semdoh teitei ding, mi nung eihon jong phah teitei ding iti khah uva ahile, ikigel lhah nau pa hi, icheh khel u hung hi kha maithei. Tulai in, alhangpi a hin ivet na hile, mi khat in khat an, thil khat an bol a le ibonchauvin imo abol soh kei tauvin. Nanga dinga pha ham phalou ham, nanga dinga natahsan a lhagao hinkho toh kitoh hai kitoh lou ham ti jong hi, avel a, athah beh a igeldoh kit diuvin, ikideisah uvin ahi. Pathen in athutheng iseidoh nau, ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen.